Sato! Ah! Je, je, je! Je, je, miẹn wẹ na, wa rrie. Miẹn wẹ. Mi rrie school. U rrie school. A wa wẹ school. A wa wẹ school. Ohi, ọ wa wẹ irẹn rrie school. Je, school ọ gbuẹ, ọ wa gbọn, school ọ gbuẹ. Iye vbọ na hin? Nọ ni ọ kunu mu fi wa. Iye vbọ na hin, vbọ na hin na? Wẹ gu wa tọ mi ya kpe school ẹ. Unu ọ gbuẹ. Iye ugbe, iye ugbe. Ne u ke u ke dẹrẹ a de ma gbọ vbe rẹ hin na. Wa wẹ ne ọ zọ a rrie school, a ma gbete, wa wẹ ne ọ zọ a rrie school. Osato. Iye uyinmwẹ, uyinmwẹ zẹ na ya hin na, uyinmwẹ zẹ nọ. A zọ gbuẹ. Sato, mọ gu guan vberriọ ni. Osato wẹ zuọ. Wẹ ni, u biẹ mẹ wẹ ọna ni biẹ, u biẹ ọmọ. U zuọ. Dọnọ rhie nọ ne u ya gu iye guan vbene u rhie. Wẹ bi ni iye, u bi ni iye, ni iye u ma na. De nọ u. I wa ghẹ wa. Sẹ a. Ọ lọghọ na, unu gbu bi yo a wa. Abige, iye u gu guan vbene u rhie. Ni iye u na ma, ni iye u na ma. U kọmẹ. Iye la rrie school. Iran ta ẹre, ẹkpo wẹ ma mu kpe school. Ẹ o sa ye school no dẹ. Ẹhẹn, vbe mwẹ. U rere o. Rere school mẹ ijo. Wẹ ghi mẹ yo. Mẹ ijo. Ọwọ rẹ gbe kpa mẹ. Ẹ ma ghe yo. Ọwọ a lele ovbi erha u dagba eva wa o, a nẹ, wa vbe ghẹ yan ekọlọkpa wa eva mẹ. U wa eva zua. U rere imẹ o, u tie ebe sẹ o. Irẹn ghe first u khian mu vbe class. Ọ wa, ọ zua wa kpo. Ọmọ, ọmọ, ọmọ. Sister. Sister. Ọnise, iyẹn to wa vbe do a fi ọse na lele wẹ. Ọnise. Awo. Emwi kemwi ne I ye vbe rhirhi ru wẹ keke ọtẹn mwẹ, a ya gbe iran rhunmwuda mwẹ la o. Sato. Ẹ ma fian ma. Arigbe a rrie school. Ijo, a rrie school. Ijo, I na dobọ a rrie school, orhiọn mwẹ khian sotọ, I gha khian ba. Eh? Ọnise, la wo wẹ viẹ. Emwi ya ma. Emwi ya ma. Ẹdẹ mu a rrie school, ya gha bu wẹ. Ya wa gbọn. Ya wa gbọn ẹre, mẹ wa kpa na vbe Osa, ya wa gbọn ẹre. Ọ mẹ khian la wẹ egbe na, te te gu khian la wẹ egbe, ya rrie ne uwẹ sọ ne uwẹ a khian. A wẹ mẹ ma yo, sokpan ne uwẹ yo. Mọ, ọ kpẹkẹ kan, a bẹ mwẹ a tọn na gie ẹre. Ọ kpẹkẹ kan, ena ya, ọ fo. Mọ. Ọnise, ya kie ne oniẹn la wẹ egbe, kie ya fu ẹre. Ka I gie na ba ọ. Hello? Hey, Baba, how far? I dey, me just dey, I wan just comot, I wan dey come work now. Baba, ọ rre uwu toothbrush mwẹ na, uwu toothbrush mwẹ, spanner rre uwu ẹre na. F1415 nọ. Ọ rre uwu ẹre na. Okay, mẹ wa dee na, mẹ dee, mẹ dee. U mẹ te mudia. Wa ye ru. Okay, ghẹ uwẹ, wẹ ne last born, wẹ nọ ghẹ toothbrush ọghẹ dọ rre uwu ẹre. Khama last born, ọ gha rre uwu ọghe last born, wẹ erha iran miss emwi ya kugbe. Last born rre evba, irẹn zua, irẹn ma rẹn mẹ ta. Irẹn na, wẹ, okay, okay, okay. Ghe wẹ ọghe Osagie, wẹ ọghe Osagie. Dọma na miẹn ọghomwẹ, wẹ ne ọ rre ọghe Osagie nuẹn. Ọ ma ma egbe. Wọn, ọ ma na, okay, okay, ide, ide. Ide na, ide. Yeah. Iremọ, okpia kpẹ, okpia, ena gbegbe, enena ijiri. A ghe tiọ na. Eh, my brother. Ni ha wo ghe. Da yọ na khin na, de tobọ vbe. Ifọrre wa nọ. Iran gbe wile. Ifọrre nọ, ne uwẹ wẹ sẹ ne iran gbe yọ a. Ewile lọsin. Eche. Deni ta wẹ gele ye bọ jẹ. Ọrẹ ni egbe. Gele. Ọ wa khian, ọ wa khian hẹn. Okpia. Ọ wa khian hẹn. Ọ ye vbe ẹre ma wo kẹrẹ na, mẹ a mu lele egbe o. Wahala dẹ. Mẹ mu a rrie owa. Eva dọ yi. Gele. Ọ kẹ owa. Mẹ a rrie later. Okay. Ma yọ ni ya fọ. Ma yọ ni ya fọ. Vbe dia yi vbe ji ẹ, baba. Ade ko Osa ghẹ, Osa yan ẹtin. Yọnọ, yọnọ, yọnọ. Ibo ẹ na ghẹ, Frankie. Yẹn wo, mẹ miẹn ẹsin, kene ya sẹ wọn. Ọre wẹ na. Mẹ kpẹ ma nọ, ọ ladian. Okay. Ọ kpẹ, no problem. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Rhunmwuda imẹ do aro ẹghẹ, wẹ ma yọ vbe na nia, wẹ rre owa, so, mẹ do aro ẹ. Wẹ, imẹ kẹ ni kọ ke, wẹ moto nọkpa, moto nọkpa ma. Wẹ ya wa mọ. Iyọ ti kẹ ye mu ẹghẹ, iya ilati. Na ya mu ẹ. Imẹ te mẹ mo wẹ ne yo etu ẹ je gym, wẹ ya wẹ basa. Ena ya wa vbe ladian. Wẹ gẹ wẹ, gẹ wẹ. E gym. Wẹ na vbe gym. I, o, ya. Avbe ma tọn nọkpa ni ma mu ni. Ọ wọ rẹ ladian, mẹ te ka mẹ wẹ. Ọ wa zẹ, ọ wa zẹ, ọ sẹ nọ, gba ya, gba ya ẹ wẹ. Ẹ nọ. Wẹ vbe ya yo bọ ya gbe gbe wa, na wẹ wa gualọ igho. Na wẹ wa ẹ wẹ na dẹ. Ena wa rest de ya wa ẹ wẹ. Ọ sẹ na wa, ayẹn na wa fiẹn si. Wẹ se, wẹ se. Na wa fiẹn si. Wẹ wa rẹ na wa mu ladian na wa giagia. Wẹ ni mẹ ghẹ na sha, wẹ ni ye ta ẹbọ, mẹ a kpa ma ni kẹrẹ, mẹ a mu lele. Wa lẹ, wa lẹ. Ẹ do je vbe rhunmwuda yẹn na do tuọ wẹ o, Iya, iya. Ya vbe kene na miẹn emwi ọmwa, a na rrie. But iwi ya, izi ọkpa lele wẹ, wẹ keke wẹ, ma wẹ izi na. I na wẹ ya tie wẹ. Na wẹ okpia, ọ gidi khin. I na wẹ rhunmwuda, ọ ma easy wẹ ne Frank ye, ya ne uwa sẹ okpia ọba nene, wa ye rhie, wa ye gba ore, wa ye wẹ ne ya nẹ, I na wẹ ya tie wẹ. Ya ya wẹ na. Wẹ, emwa na, ọ vbe nọ ye. Ọ ya mwẹ tae, Frank. Vbe ọ rre, ẹ vbe ra eni mu ye, ye ma ọmwa rhọkpa vbe ẹvbo ima na. A sẹ hia, ọ na ye do, ọ hu iran vbe iwẹ iwinna. I do ghẹ ẹre, nene iwinna mẹ ọ ka vbe sẹ evba khian, mẹ vbe rẹn emwi kherhe kherhe vbe uwẹ, mẹ vbe vbene a vbe ya collect igho kherhe kherhe. Ẹmwata, ẹmwata. And since mẹ vbe na ya collect one or two wẹ, na wẹ do a stake mẹ, ọ mẹ ọkpa rhọkpa. Wẹ ọkpa rhọkpa, ẹdẹ, mẹ rhọkpa, ọ ma emwi igho, emwi igho ne ọ khian rre to owa. Wa wẹ sẹ. Ẹ na wẹ ma de rriọ nọ, wẹ do a stake mẹ. De wẹ vbe rẹn nene iwinna nẹ, u vbe miẹn igho kherhe kherhe nẹ. Wẹ te ya rre to owa wẹ. Erha ya ro okpia. Iye wẹ sẹ kakabọ, ya ro okpia. Erha ya ro okpia, okpia ne ọ gbe. Erha ya ro okpia ne ọ gbe. Te egbe sẹ obọ ghẹ. Vbene I vbe ta ẹgba na, ya ye sa yọ, ya ye nọ, I bẹghe, ofigbọn wa rre ma, ọkpẹ rre ma, iye o. Eni ye sa wọ. Rhie yọ, rhie yọ, rhie. Ọ wa khian. Ẹ o, ebo wa yọ na gbe. Ya wẹ gbe. Vbene I ye ta ẹgba nia, ya rriọ na. Ọ wẹ na khin. Ya, ya, ya. Okpia. Ẹ wa rriọ na lele ẹvbo ya. Ya, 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 mo na dunu vbe ya. Ẹ ma vbe ya, wẹ sẹ. Wẹ sẹ baba. Ya bẹ. Eni ma ya gbe o. Ọmọ, a miẹn egbe later o. Ah, hello. Frank nọ ye. I do kan obọ kpọnmwẹ ruẹ. Ọ ghi dọke wẹ. Uwẹ I ka khama wẹ, kpa miẹn ogieva ọdiọn wẹ, ẹvbo ghẹ ghi ya. U ma rẹn ẹmwẹ dẹ, u ma rẹn ne ivbi ẹmwẹ, u ma rẹn ẹgbẹ ni kere, u ma rẹn ẹvbo ni kere, u na rhie mwẹ, u na rhie owa. U na rhie eke egbe vbe owa, I ka obọ kpọnmwẹ. Uwẹ sẹ, ke ne a miẹn ọse yi, ke ne a miẹn ọtẹn yi. In fact, ọtẹn mu khin. Uwẹ sẹ, I ka obọ kpọnmwẹ, uwẹ sẹ vbe egbe nẹ, deghẹ uwẹ, ya ye. Ya, deghẹ mẹ, Osanobua ye vbe rre wa, Osanobua ye vbe rhie ọmwa vbe guẹ, zẹ vbe ọse, zẹ vbe ọtẹn, ọ ye vbe miẹn wẹ ye, vbene mẹ ya miẹn uwẹ ye. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. I so much appreciate you. Uwẹ sẹ vbe egbe nẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ vbe James, uwẹ sẹ ọse mwẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. I wẹ ne I vbe gha sẹ ifian na khama. I ya mu owa nẹ. Ah? I mu owa nẹ. Ọ ghẹghẹ ni. Ẹmwata. I mu owa nẹ. U ya mu owa? I mu owa nọ. Owa ni, wa ya ma ni. Wa ya ma, imẹ hia owa ni, ọ gha ma nuẹn. Ọnii nọ khọkhọ yọ. Iya. Uwẹ sẹ, ọna yi mẹ ti wọ vbe iye mwẹ. Uwẹ sẹ vbe iye mwẹ. Uwẹ sẹ vbe iye mwẹ. Uwẹ sẹ vbe iye mwẹ. Ọ wa de yọ. Ọ wa de yọ. Ẹyin na wẹ ni do, ẹyin ma wẹ. Ọ wa de yọ. Okay, we understand. Anyway, una kpe mi kevbe areke wẹ ye. Ọ de yọ. Ẹ nọ. Ẹ na wẹ nẹ. Mẹ ghẹ rinmwian wẹ, u de phone na rinmwian. Phone. U de phone, then avbe bottle, avbe stove. Stove na le ra, avbe ebo vbe ya, avbe ọkpan vbe ya, vbe ku ye. Because wa ye gha rre emwa ni, I ye gha rre emwa. Uwẹ sẹ. Understand? Uwẹ sẹ. Uwẹ ye na but me. Ovbi iye mwẹ, ovbi iye mwẹ mẹ a sẹ ẹgbẹ. Akpamiọgie vbe ọ die wẹ, ẹvbo ghe rria. Odẹ sẹ miẹn wẹ. I miẹn ọvbe odẹ ni miẹn, ọ na do rhie ima na, I do iye vbe na vbe ọtẹn. I ka bọ kpọnmwẹ. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Ya zunu ga ẹgbẹ sẹ mwẹ ya kpọnmwẹ. U na vbe do, u rhie nẹ ke egbe vbe uwa. I wegbe mwẹ, I na vbe do le evba vbe ru ọre. Uwẹ sẹ. Ya gege a khian wẹ, wa si ma na. Uwẹ sẹ. Ya gege sẹ shop. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ mwẹ. Wọ sẹ. Sister, where is it? Sister. Sister, de mẹ mi rhọkpa, wa ma ghe wa tota wa viọ egbe na, vbọ sunu gu mwẹ guan? Sister, vbọ khin na? Sato, I na mobọ wa ru iye ruẹ. Ya ru iye ruẹ, mẹ na miẹn wẹ iye ruẹ ma wẹ mwẹ ye ye. Ma rhie mẹ zẹ vbe ovbi ẹre. Ọmọ, ẹ i viẹ, ẹ i viẹ. Iye mwẹ ma wẹ mwẹ, wẹ Osanobua wẹ mwẹ. Ẹ i yan Osanobua. Na mobọ ni sẹ ẹ i viẹ. Emwi ya ma. Ẹ ti bẹghe vbene iran ya kpa kan wẹ, I bẹghe, sokpan bẹghe ọvbokhan mẹ ghi mu owa na. Iran rhie mwẹ ni ta, levba sẹ ye te ru iran emwi rhọkpa. Na wo obọ, de iye ma wẹ mwẹ wẹ, I wẹ mwẹ wẹ. Ọtẹn mwẹ ne ọdiọn, uyi ne I ya gha rrie, ne ọ na wẹ mẹ wa ni mu ẹwu. Aye, lahọ, emwi ya ma, eh? Sọnise, wa gha fi vbe nẹ, ne vbe do tuta vbe a viẹ sister, lahọ, wo obọ ni sẹ. Sister, u ma yayi emwi ya ma. Emwi ya ma. Wẹ wa si de mwẹ vbe otọ mwẹ, ọghe otọ mwẹ ne ọ rre okiekie, ọ khẹ iran emwi ya. Si iran emwi ya wiẹn wẹ. Eh? Anybody a khian gu wẹ guan, wẹ gi iran gu vbe mọtẹn vbe ni. Mẹ rhie evba ghe yi mẹ gualọ mwẹ, wẹ ma khian ghẹ, I do mini tobọ mwẹ lele. I do mini le ne ọmọ tobọ mwẹ lẹ baba, I de ni mu ẹre na gba rre ẹmwẹ. Ọ da wa la wa na ya rrie ẹvbo, wa iran do gha wẹ ẹvbo, eba iran vbe do gha la wẹ. Ọ i te ẹse dia. But ọmọ yin mẹ si wẹ yi o. Ah. Ibaba na vbe ise ma wẹ, ẹ vbe ise otọ yẹn. Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, ẹghẹ ya. Wẹ mẹ wuna, wẹ mẹ wuna mi wuna last me ya so. Mẹ, but ọni ma vbe rhie ma wẹ, ne uwẹ vbe gualọ ẹdẹ. Ọmọ. Ẹ, ẹ worry. Iran gha rre nian, rhunmwuda wẹ, Frankie ya mu owa. E Frankie? E Frankie mu owa? Ma wa rre workshop nọ dẹ. Ọ na tie mwẹ o. Tie mwẹ wẹ, ne I na rre ghe ọmọ ne a gu mwẹ sẹ. Deghẹ ne ọ ni vbe khin, ọ ghe ne ọ ma nọ, ọ ghe ne ọ ma nọ. Ẹ na rhie ehọ na ta yi. Ọ wẹ mẹ ya mu owa. Ẹ na wẹ, ah, ah, ya mu owa. I ma wia, ọ wẹ emwi ne I wẹ ra? Ọ wẹ, ao, ọ wẹ dọ ni, ọ wẹ irẹn wa mu akobọ irẹn gbọ. Gele. Ẹ na wẹ ẹmwata. Mudia, mudia, mudia. Ọmọ vbe wẹ zẹ ẹmwẹ ni, wẹ a ne ọ ta kpa o. Ọ wẹ ne uwẹ wẹ Frankie ya. Ẹ o, vbene irẹn vbe ya tae. Wẹ mudia, ọ vbe mu wẹ wẹ irẹn ya. I ma wẹ emwi rhọkpa. Wẹ ghe khu, wẹ ghe khu wẹ ne wẹ ghe lẹga nẹ ra. U ma offend ebo ẹni. Mẹ, Mama gui. Mẹ ọmọ ni mẹ offend. Ẹ o, wẹ nọ ye na ya, ma go let you understand it because the fact ni wẹ rhie na na na. Ẹmẹ wa, ọ ye vbe, nene ọ yi mẹ ọ gboi. Nene imẹ ọ gboi, wẹ, e Frank ya mu owa. Vbene irẹn vbe ya tae. Ẹ ọghe ẹzọ. Ẹ ọghe ẹzọ ya tae. Okay. Ọ wẹ mẹ ya mu owa ni do ya ghe, ẹ na ya ghe. Sẹ evba nene owa, ọ vbe ma. Ẹ na vbe rhie ibude na na wẹ, ne ọ dele ne iye uwẹ, ọ wẹ irẹn ha sa nẹ, irẹn ha sa nẹ, ọmwa ne ọ yan owa ni. Ọni wẹ gele miẹn nene owa ni Frank rre. Iyo. Owa ne ọ ra sa yi. I wa yo, I wa yo. I ya ọmwẹ na eva miẹn. Ẹ na vbe bu ọde. Na wẹ since wẹ ọ khian mu akobọ wẹ bọ, I na wẹ ọma. Vbene ọ ghi ye na, u dẹlẹ avbe pot vbe hia na ya le evbare vbe hia, u dẹlẹ yọ, 'cause iran mẹ te viọ imẹ ne uwẹ nian. Deghẹ u vbe tae wẹ wa ma gui, ma miẹn okhuo, ma miẹn ugbo, ma miẹn imoto, ma miẹn kẹkẹ. Ẹni wẹ erha uwẹ i vbe tae, e ya ma, ọ ghe na vbe miẹn wẹ kẹdẹ a dee. Ẹ na wẹ ne I vbe khian sẹ emwa, ne I vbe do ru wẹ do. Bo khian, ne I na vbe a ye ẹre na. Vbene I ye ta ẹre na, wẹ wa ye wẹ yọ, wẹ yọ. Emwi na da ye emwi a do suẹn. Avbe mọti kẹdẹ vbe ya. Ẹ ye wa. Ọma, a miẹn egbe wọ zẹ kpẹ ba mẹ. Ọ miẹn a zẹ gẹ sa mẹ kpe egbe na ni sẹ ọghe. Just akpa wa. Okay, wẹ. Eko. Erriọ vbe miẹn nia. Ọghomwẹ. Ọmọ ọkọ esu na ke studio wa, egbe ma rran wẹ a? Baba, egbe iran khu mwẹ vbe school. Iran khu wẹ vbe school. Iran wọ sunu. Iran wẹ ma pay school. Okay. Nọ khu ẹre tọ ọma. Egbe ka te vbe hu ẹmwẹ nẹ. Ah, ah, baba. Ẹ ti bata, egbe te ka vbe hu ẹmwẹ nẹ na zẹ iye school, wẹ rhunmwuda wan gbe na iye school na. Wa la owa vbe mẹ ne u gualọ ọmwa khian gu school wẹ na na. Baba. Eh? Ma gbe test vbe next week. Wa gbe test vbe next week. Ẹ wa gbe test. Vbene uwẹ khẹ ghi ya ta na miẹn wẹ, iran gha gbe test vbe next week. Ẹ ghi uwa, wẹ ma ghi deba, ẹ ne ọ gha sẹ school, ọ khian gbe test ya. Ne ọ ma gha sẹ school, a vbe gbe test ya. La wa vbe mwẹ ghẹ, wa gualọ emwi ẹre ru. Wa ko gualọ ovbi school, wa tie khian nẹ, ọ ma fo. Ọghomwẹ, get inside. Vbene I ta yọ yi, a wa vbe school a nọ. Wa e puzagan human being. Ẹkpo ni vbe school gu ọhun. Wa ọmọ dọ ne ba nian. A wa e professor, ọ do e professor Mrs. Ọghomwẹ, Ilẹbọ odọ. Iwinna vbe iwinna, iwinna travel. Wa ke ma rre Port Harcourt. Iwinna ẹgbẹ vbe Port Harcourt rre sẹ. Ha? Rhie igho mẹ, u ma nọ rhie igho mẹ. Irẹn gha call wẹ, u ghi mu phone. Vbene a vbe gbọn. Ọ ma vbe mu, ọ wa ring, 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 ring. Ọ ma vbe mu phone. Ọ ghe phone yẹn ring o. Ọ ma ghe phone yẹn wa tu. Ẹ mu. Ha? Okay, rhie igho mẹ dẹrriọ na, u rhie igho mẹ. Wa send ẹre. I ya winna iwinna na, do rhie igho mẹ na, ọ na do khian mwẹ. Ẹdẹ vbe na, u i ya expect mẹ ne imẹ do winna ne uwẹ vbe. Ha? Iwinna ne uwẹ gha winna ne uwẹ, u rhie igho ne ọmwa, in case ẹdẹ ọvbehe, ọmwa do winna nuẹn, u giẹgiẹ rhie igho nẹ, in case uwẹ i tie ẹdẹ ọvbehe, ne ọ make na mẹ ọghọghọ ni, ne ọ do ya winna nuẹn ẹdẹ ọvbehe. Ao, wa wẹ vberriọ, wa jẹ oha ya khian yẹnyẹn, wa jẹ oha khian yẹnyẹn. Sato. Go ahead, sir. Yeah, we want to raise a boy. Sato. Maria. Etisha wẹ ke bu wẹ na, wẹ ma wẹ vbe na. Eno wa ya de, wa ya de. Ọkẹtẹ ge, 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 ge. Ma ya sa nọkhua nẹ. Ẹdọ kọ mi yọ hia, yọ hia mẹ mẹ, sẹ ẹdọ ba mọ nọ. Ọni ọma nẹ, ọni ọma nẹ, wa wẹ ẹse. Ọna nu wẹ mẹ. Ẹgiẹgiẹ. Ẹdẹ lare lare. Wa ya ha. Uwẹ. Wa ya ha wẹ ne u mu ukpọn na nọ. Dọnu wẹ gbogbo ẹre. Wẹ. Ẹ o. Iwẹ wẹ khin na gu mẹ, ẹ o, uni kue bi wa o. Wa lọghọ na. Ẹhẹn, emwi ne uwa ta ni ọ wa la mwẹ o. Di uwa, iwa mọ. Adobi oha na o. Ẹ sister, ọghọ mẹ, iwa nọ a. Mẹ fi ukpọn nọ wa nọ a o. Wa, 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 wa. Iwa nọ a, mu ukpọn, ọghọ mẹ dia wẹ nọ a. Wẹ, ije ẹdẹ rre owa, ne u di judge na rhie ọghọ nuẹn. Wa, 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 iwa rẹ ọ diọn, idu gbe, di gbe na ma wa gbe na. Mẹ wẹ gbogbo ẹre. Ẹhẹn, a gu wa gbọmwa lẹ. Iwa nọ a, abi ọghọ mẹ dia iwa nọ. Iye ilu ẹ, wẹ ilu ẹ. Wa ru ọkpọn na. Ẹ ọ e, ẹ ọ e, ni ẹ, ẹ ọ e. Sister, yan ya o. Sister, ẹ gha wan lele vberriọ ni. Wa gha wan lele, iran miẹn wẹ fo. Iye iwọghẹ, baba iwọghẹ, ni gha miẹn mi vbe wọghẹ. Ọmọ na bẹ ahara wẹ. Ikue sister, sẹ na nu kpan miẹn ọ e. Sẹ, vbene uwa wan lele iran na, ọ ya miẹn wẹ fo khian. Ọgua ma dia hin iran vbe owa na. Wẹ ọ rre ebo ya viẹ hoho, ẹghẹ ya. Vbe ọ lẹ emwi ne I ta na, ọ ya, ọnise, ọnise, emwi ne I do suẹn a biẹ ọnise. Ọ nẹ emwi ne I vbe ta fun, vbe suẹn a biẹ ọnise. Ọnise. Si nene ukpọn ẹni wẹ sister, si a, si a, si a, si a, ọ wọ vbe lele ẹre mwẹ si, si a, si a. Irẹn mi ya mu mẹ vbe owa na si, wa si iran ẹre. Okiekie iran hẹn iran, iran ya fun, wa si iran ẹre. Si iran ẹre. Do mu ukpọn gie wẹ ne ọgọmwa dia nọ, u ghẹ guan ni rre ma ẹre tọkun. Ẹghẹ ya ghe iye ilu ẹ, baba ilu ẹ. Wẹ ne ọ vbe miẹn nọ mẹ, nọ mẹ ni wa ya sẹ wia, ẹ, ọ ma, ẹ, a gha ye vbe gie owa ne ọ ma rẹn. Ẹ, ẹ, wia. Ee. Baba, baba. Emwi ya vbe ye ẹre. Ọna ne ọ ru baba mwẹ mu na, na baba, baba, ya yo khian ma. Khian ma, baba. Baba, I do yan wẹ ni kpẹ. Ee. Okay. A ta idọmwẹ. Iyọn wẹ, u khian gha si ghe school tẹ vbe ọghe. Ẹhẹn, wọ họn nẹ. Ẹhẹn, ẹ ye new thing nia. Mẹ ta ni nọ mẹ mu erhan gbe isu, mu ọlọ gbe iwe vbe ya fẹ ni. Baba, la wo. Kevbe kevbe ne ọ rhirhi wẹ, la wo wo ya bọe. Owẹ nọ, a hu ọmọ dan ne kpẹn gbe, ne gha sẹ evba, esa wo mẹ rẹn ọmọ dan. U khian gha si ghe school, ne u ma si ghe school nẹ, u do ra ni ma ni kẹ, ọ ta ghe iran khian gie mẹ khian. Eh? Yọn ọtẹn ima nọ tu. A do miẹn ọma je school ma do zọ, ẹ ma baba la wo. La o. Kevbe kevbe ne ọ rhirhi wẹ ya bọe baba la o. Ye ba mu. Wọ nẹ. La o. Wọ ghi ọvbokhan na nian, ka gie ọmwa Jesu. Ẹnọ, wẹ, ọ ọvbokhan na gie ọmwa Jesu. Ẹ? Ne ọ gbọrọ rhie, ne ọ yan vbe rhie ẹkpugbo, ne ọ ma yan nian wẹ ẹguae, ẹguae ya tẹ. Osato, Osato, u ma mwẹ ẹwaẹn, wa yi ru erriọ viẹ ni nọ. Ọmọ baba de rhunmwuda igho nẹ rre otọ nọ, a yọ mẹ ya sẹ ọghẹ kherhe ọmọ. Yọ mẹ ya sẹ. Hey! Ẹdẹ ọghe okua ye esan na wo khan ye. Vbene uwẹ i wẹ ne imẹ a ye ighe sukuru wẹ ya sẹ ọghọ mwẹ na. Ọnii emwi mẹ mu gba vbe orhiọn ne imẹ khian ru ọghọ mwẹ, uwẹ ghi do fẹ fua, rhunmwuda wẹ ọ ghi ru ọna de ru Jesu na nọ. Ala wo, ọ mobọ wẹ na, ne u khian na ti ya bọe. Ọbe ma ghe vberriọ, Osato, ọtẹn mwẹ nọ wẹ nọ, wẹ wa rhie wẹ. Mẹ gha yi ighe sukuru uwẹ ya sẹ ọghẹ ọghọ mwẹ. A ni rhie ma wẹ emwi mẹ mu gba vbe orhiọn vbe egbe ọghomwẹ, wẹ a wẹ ẹ i gba. Vbene uwẹ na get inside. A i bọ nuẹn, sunu wẹ dẹ ne ọ wa, abọ la wẹ gbe. Ọ ya ye okpia na ọre. Ọ mwẹ erha vbe nọ, nọ erha. Ọ ya ye okpia na, nọ a wu wẹ yi. A wa vbe nọ ni, ne imẹ ya bi wẹ wẹ kede wan sẹ vbe na, wẹ ne imẹ mẹ. So, papa, vbọzẹ nene iru zẹ vbe erha dan? Ha? Imẹ wẹ. Ọta nọ, imẹ ya gie emwa ni vbe. U ma wẹ emwi nọ, okhuo dan ne ọ mu, ọ si ẹre. Erha te ka ghi vbe nana. Ena ya ya suẹn. Rhunmwuda ena ya ne u sunu na mẹ, ọ do ẹmwẹ vẹ mẹ. Ha? Ọ khẹke ne uwẹ vbe kpa ẹre, ne u te emwi kherhe ma mwẹ ne ọ sunu. Ẹ i mẹ tama wẹ, ẹ i wẹ ne mẹ ta na nẹ na rre emwa. Ẹ i mẹ tama wẹ na nẹ. Emwi ne ọ wa mobọ si ẹre wẹ, I ma biẹ ọmọ okpia ni, ọ ya ru ikpokpo na. Ẹo, erha mwẹ gu ma biẹ ọmọ okpia ni, ọ ya ya ru ikpokpo, okpogieva. Nene okhuo ne okpogieva, nene ọmọ okpia na i biẹ ru. Nọ mwẹ. Ọ rhie Osanobua ya ru emwi. Emwi ne ọ rhie mẹ, ẹ i rhie nẹ. Emwi ne u da zẹ iwe ni biẹ, ọmọ okhuo, ẹ i biẹ. Ne ọ ya rrie okhuo nian, ọ ya rrie okhuo ọvbehe ba mwẹ, ọ wẹ ọmọ okhuo ẹre ba mwẹ, ọnii nọ nẹ, ọ ma biẹ ọmọ okhuo. Wẹ ne ọ ka khọ, ne ọ ka ma, u na do khian emwi dan, u ma vbe gbe, u ma sẹtin gbe egbe a rrie ọmọ esi ne. Ẹ ma miẹn o. Irọ nẹ. Irọ wa duọ na khian. A vuọn ni erhunmwu. Irọ nẹ. Osanobua wẹ ọ fi kpẹ. Inọ ma. Ne ọ ye ne ma. Ne ọ ye ne ma ye. Mẹ o, mẹ o. I tie ẹre vbe ẹkhokho, I tie ẹre vbe azakpa, I zẹ guẹguan guẹguan, ọ ma fi werriẹ. Erhunmwu nọ. Ọ fi werriẹ, ọ fi werriẹ. I wa guọghọ. A wa khẹ vbe ẹmwẹ na khẹ lobi. Kpabọ vbo yi. Emwa na ku ẹmwẹ sun. Mẹmẹ. Mo ka ya nuẹ o. Mami, ọ rhie.